Ya Sayyidi ya Rasulullah, khudh biyadi. La ghina ba'dal Qur'an wala faqra ba'dahu. Urang tu kada sugih lagi bila balum kawa lagi baca Quran. Wala faqra ba'dahu. Dan urang itu kada disambat fakir bila urang itu sudah kawa baca Quran. Nah, kanapa? Karena hakikatnya Quran, urang nang baca Quran itu hakikatnya memuji syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang nang berselawat pang itu hakikatnya memuji zatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi urang nang membaca Al-Quran, hakikatnya urang itu kada memisahi sebenarnya dua Rasulullah. Justru nang bahaya itu adalah orang nang senang memuji zatnya Rasulullah tapi mahina-hina syariatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak wahini terjadi. Urang ni katuju bersalawat memuji Rasulullah tapi syariatnya Nabi Muhammad dihina-hina. Nah, banyak itu. Jadi sebenarnya apapun amal nang kita lakukan itu pasti ada kaitnya dua Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Al-Quran itu mukjizat Nabi nang paling ganal. Bahkan salawat itu kada bakalan sampai kepada kita kalau kada Quran dulu. Mbah nang menyuruh bersalawat siapa? Quran. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Al-Quran dulu nang menyuruh bersalawat hanyar sampai ke wadah kita. Ya, nang kita kawa memuji zatnya Rasulullah itu berkat Al-Quran. Hakikatnya orang nang selalu membaca Quran, orang itu selalu besertaan dengan mukjizatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada memisahi. Kalau pang kira pian baamal selain pada salawat, itu kada sampai, sampai jua. Bahkan pasti setiap amal tuh kaitnya pasti ke wadah Rasulullah, sadar kada sadarnya aja lagi. Nah, jadi itu disadari itu. Nang kada sadar tuh, iya nang apa kita lewat Nabi Muhammad jar. Nah, daif tuh hadisnya jar. Baik kita langsung doa Allah Ta'ala jar. Nah, dengarnya kada sadar. Madha Al-Quran As-Sunnah itu asal muasalnya dari mana? Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi orang nang baca Quran tuh kada misahi. Bujurnya, justru orang nang memisahi Quran berarti orang itu memisahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang nang menghina Al-Quran berarti orang itu menghina syariatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muntungnya mungkin memuji zatnya Sayyiduna Muhammad, tapi sebenarnya di sisi lain inya menghina syariatnya Nabi Muhammad. Himunglah kira-kira Nabi? Kada himung. Nah, jika kita ulangi semalam, orang nang baik ya Nabi, orang nang paling baik adalah orang nang belajar Quran dan orang nang mengajarkan Al-Quran, itu orang baik. Nah, karena inya kawa takait dua Rasulullah barang lewat Quran dulu. Hanya kena taraki naik mengamalkan apa nang ada di dalam Quran, salawat, zikir, tarikat. Nah, kayak itu. Quran dulu, belajar ngaji dulu. Makanya semalam padahkan orang belajar Quran hakikatnya belajar makrifat. Karena dari awal tuh Quran dulu nah inya kaji. Bah tuntung ngaji Quran hanya inya kawa mengamalkan yang ada dalam Quran. Apa nang disampaikan oleh guru-guru arif billah tuh berataan hasil daripada Al-Quran. Hasil daripada ijma-ijma ulama, hasil daripada pemikiran-pemikiran ulama nang datang dari Al-Quran dan Al-Hadis. Jadi justru orang nang belajar Quran, orang tuh belajar makrifat. Cuma bilanya cuma berhenti di Al-Quran, nah, itu inggan situ pang inya dapat martabatnya. Jadi martabat orang tuh lain-lain. Ada nang sehari kawa baca Quran selambar. Nah, itu pang dah martabatnya dah. Ada nang baca Quran sehari anu dua lambar, nah tertinggi tuh martabatnya. Nah, jadi orang nang tinggi martabat itu tinggi amalnya sebujurnya. Ih. Di antara perkataan Syekh Nazim Al-Haqqani jar sidin, dulu aku kawa maamalakan zikir salawat sekian ribu. Sehingga benaik-naik martabat sidin, sehingga kawa lebih bepuluh-puluh kali lipat daripada nang sidin amalkan sebelumnya. Itu menandakan taraki, betingginya derajat itu seseorang. Nah, berandahnya derajat seseorang, nang asalnya membaca Al-Quran selambar, lalu timbul membaca setengah, nah berarti berandah derajatnya tuh. Berandah ngarannya. Nah, asalnya sejuz kawa dua juz pulang, nah betinggi tuh. Asalnya sejuz kawa sahatam pulang, sahatam pulang kawa dua hatam sehari, kawa tiga hatam sehari. Nah, itu karamat sudah. Cuma kada mencapai itu, kada. Nang kita capai, Allah Ta'ala senang, Nabi Muhammad senang. Nah, itu. Nang kita cari, Allah senang, Nabi Muhammad senang. Jadi Quran itu sebenarnya urang sugih nang kawa maamalakan. Nah, jangan bepadah sugih lagi munnya balum lagi kawa baca Quran. Nah, kaya itu. Tapi jangan jua merasa pakir bilanya sudah kawa membaca Quran. Jangan. Ya, walaupun makan sehari sekali itu sugih. Nah, sugih akhirat hakikatnya itu. Nah, dibimbing anak-anak nih membaca Quran. Di samping menyuruh guru melajari anak membaca Quran, di samping itu kuitan pulang mendukung, mama abahnya pulang mendukung, menjulung anak dua guru nang bisa membaca Quran. Karena doa kuitan, doaul walid lil walad kal mathar lin nabat. Doa orang tua tuh kepada si anak itu ibaratnya hujan yang menumbuhkan tanaman. Nah, itu hujan yang menumbuhkan tanaman. Jadi didoakan. Jadi Imam As-Sudais. Nah, Imam As-Sudais tu Imam Haramain. Bila bulan puasa rajin terdengar suara sidin. Jadi sidin itu lagi halus saking macalnya, ketuju bemain mainan pasir. Nah, sidin nih. Jadi suatu hari mama sidin nih ada handak kedatangan tamu keluarga banyak. Lalu mama sidin bemasak masakan nang banyak. Nah, banyak masakan. Tapi Syekh As-Sudais lagi halus nih macal, ketuju main pasir, diambilnya pasir, diambilnya pasir itu diburubuyakannya di masakan umanya. Embah kelihatan umanya, sariklah umanya. Kada, malah jar umanya, "Wahai Sudais, mudahan ikam jadi Imam Haramain." Harau sidin pas sudah ganal terkabul doa umanya jadi imam di Masjid Makkah dan bahkan di Madinah. Doa kuitan. Wahini, oh, katulahan. Katulahan, katulahan ikam. Bauntung ikam nak ai katulahan, sudah bauntung katulahan pulang. Mbah bauntung katulahan, percuma urang katulahan, nak ai bauntung, nah tabulik kan. Bauntung katulahan ikam. Ih, menyebuti anak katulahan. Harau ganalnya dasar katulahan. Nah, itu doa kuitan tuh hati-hati. Doa binian tuh lebih kabul pada lakian. Kenapa? Coba kita lihat. Ulun kagum dua binian nih. Binian nih sabar pada lakian. Coba lihat pian. Binian nih gawiannya menggendong anak. Anak digendong seharianan. Bah menggendong anak, kadang-kadang ngendong anak nih sambil betapas, membuat ke mesin cuci. Kadang sambil belap lantai, kadang sambil beri makani anak. Kadang bila anak nangis, haur inya aja nang menggutak umanya. Abahnya tahu mbah bulik begawi guring. Coba aja lamunnya, nah lah ulun ja menilai, jakah ulun tau disuruh menimang anak tuh tikas sejam gin kira-kira panat dah. Jadi sebenarnya bebinian itu tingkat kesabarannya jauh di atas lelakian. Jauh sebenarnya. Luar biasa tuh bebinian. Cuma ada hadis nang madahkan binian, banyak binian di neraka. Wajar kenapa banyak binian di neraka? Oh, di dunia ini banyak binian kah, banyak lakian kah? Banyak binian. Berarti di surga banyak binian, di neraka banyak jua binian. Cuma di surga banyak jua binian. Cucuk binian tuh saking sabarnya diganjar bebinian itu dengan ganjaran surga, walaupun gawian sunat tuh ditinggalnya. Itu apanya? Wajib, wajibnya aja. Karena tanggung jawab inya tu nah, perjuangan inya tu nah, kita melihat berat. Nya pian bebini kena merasa kena mitihi bini pian nang menimang anak. Disuruh kena pian tikas sejam gin mahampas dah dua anak. Sejam gin pian hampas dah. Uyuh dah umanya ai ja, umanya kada suah ucap uyuh. Itu luar biasa bebinian. Bebinian tu diberikan kelebihan nang lakian kada bisi. Dan lakian pun diberi jua kelebihan nang binian kada bisi. Nah, jadi binian bisi kekurangan nang inya kada bisi dari lakian, nang lakian pun bisi kekurangan nang inya kada bisi dari binian. Maka dari itu pernikahan itu menyempurnakan. Nah, menyempurnakan sebujurnya pernikahan tu, saling melengkapi. Nang bini menutupi kekurangan nang laki, nang laki menutupi kekurangan nang bini, nang laki menukupi lubang nang bini. Oh, itu. Saling melengkapi. Itu luar biasa tu bebinian, diberi kelebihan nang lakian tu kada bisi. Tapi pulang bebinian suruh ja betukangan mun bisa jua. Suruh mingkuti tukul gin, tikas 5 menit baapa abahnya jar. Nah, sama jua, artinya perempuan pun sama, kada bisi kelebihan nang lalakian tu kada bisi. Cuma kita salut dengan bebinian tu. Makanya doa-doa bebinian itu mustajab karena kesabarannya nang luar biasa. Ih, mbah basuhi anak behera, mun lakian mun hakun. Ih, ditambahnya pulang lakinya nih dibiniakannya kurang sabar napa? Kan dibiniakannya ini kada mengkode nih, ini bujuran. Ih, kurang sabar apa nang bini? Siapa nang kada sabar cintanya dibagi siapa? Bebagi odot. Nah. Itulah bebinian. Cucuk ganjarannya surga. Kanapa? Karena jasanya luar biasa. Amunnya jasanya halus, hadiahnya kipas angin. Lain surga. Nah, itu. Nah, salut kita. Jadi bebinian hikmahnya itu apa yo? Bebinian tu urang nang mustajab doa, maka dari itu dukunglah anak, doalah anak, doailah anak di jalan-jalan kebaikan. Anak itu kena dapat kebaikan Al-Quran itu kena. Gara-gara Qurannya kawa baca kitab, gara-gara Qurannya paham guru menyampaikan. Nah, berarti anak itu ngarannya jadi anak nang apa jurang tu, kada durhaka dua kuitan, bahkan bebakti dua kuitan. Menilai anak bakti dua kuitan sebuting ja, anak tu mau belajar agama tu anak nang bakti. Nya pian bari duit semiliar dada bandingnya. Nya pian mengelilingkan kuitan pian keliling Ka'bah dada bandingnya. Nya pian jadikan kulit-kulit pian tu nah dipacul, pian olah sandal sagan kuitan pian bejalan, kadada bandingnya masih. Justru nang kawa dibandingakan, pian tu nurut dua kuitan dan pian menjadi amal jariah bagi kuitan, pian nuntut ilmu agama, itu adalah ciri anak nang bakti dua kuitan. Jadi anak nang bakti dua kuitan, anak nang nuntut agama. Nah, jadi kita-kita dahulu nang durhaka dua kuitan, telampau umur sudah tuha, kuitan sudah meninggal, kayapa cara beridaannya, kayapa cara minta ampunnya, minta ampunnya menuntut ilmu, kuitan dapat dikubur. Dulu bisa nampeleng kuitan. Iih, bincul kuitan, tagur urang luput banar nyawa ngini. Luput nang apa aja bincul pala sidin. Wahini sudah kada kawa lagi minta ampun dua sidin. Sidin meninggal sudah, minta ampun ke mana? Tulak ke majelis ilmu, kuitan di alam kubur dapat amal jariah nuntut ilmu. Nah, jadi sebenarnya nuntut ilmu nih adalah ciri urang-urang nang bakti dua kuitan. Dan kada luput pula urang-urang jua nang berkecimpung di dalam ilmu, baik itu nang membantu, baik itu jua ada urang nang dakwahnya talain sedikit jadi tukang parkir ja sidin. Iih. Tu dakwah jua itu. Iih, sebahagian daripada melancarkan urang nang menuntut ilmu jua, kena di akhirat jua. Inya di dunia membahagiakan Allah, membahagiakan Rasulullah, di akhirat kena dibalas, diberi habar gembira oleh Rasulullah jua. Nah, kaya itu. Urang handak tulak ke kebun surga, yuk dinyamaniakannya. Sini kendaraan pian jar. Nah lah jar ulun malingakan lah jar, harau dibawanya. Karo maling. Menyamanakan urang kaitu nah. Nah, di akhirat dinyamanakan jua oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kaitu terlibat ngarannya. Nah, garis besarnya apa yo? Mengaji Quran itu tanda urang sugih. Nah, itu aja tah. Tanda urang sugih, urang tu kawa ngaji Quran. Mun balum lagi kawa ngaji Quran, balum lagi sugih. Nah, sugih akhirat. Maka itu nang kita tunggui kena di akhirat. Nah, lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya fi yaumil jum'ati samanina marrah, wallahu a'lam bissawab."